Hello everyone, I hope jotono kaham nongna. Tini reasoning ni part 2 twi haikha, naidi. Jara mo tini first time video nai tongnai rok ba nuknai rok, definitely aboni part 1 no naidi, kyunki part 1 obo ekdom critical level ni questions already khaijak. So phainai bwskango to kwbangma SSC ni kwbangma exams tongo, uske baad banks ni IBPS PO rok kokjak, IBPS clerk rok kokgano, SBI rokni kokgano, bujikha? So aborokno bokhorogo twino the previous video bo khaijak, even o video bo abono twino purpose. So phainai bwskangni competitive exam ni reasoning part no bo so channel o solve khailaijagano. So kaham khe channel no subscribe khai tonbaidi. Bahut kuch sikhne ko milega. Thik hai? To chalo, unnecessary kok baad, tabuk shuru khaikha class. First question tamni saka tini ni nahadi, tamni saka RHETORIC. Rhetoric hin saka, rhetoric ni code hingka tam hin rijak oro 6 hin rijak. Uske baad and gurgle, gurgle ni code hingka oro 4 hin rijak. Thik hai, hingka hingkai how will be the code for signature in the given code language? Hingka o code language o signature no bahai khe swijaknai hin sao. Thik hai, so bahai khe puila pattern rutuk laigana nahadi. So rhetoric o oro je riya deba, oro koita alphabets tong? Ek, dui, tin, char, panch, choi, sat, at. Atta tongna bwla alphabets. Atta alphabets hingka khe bini code le 6 hin rijak. So bahai khe mo possible wngman? So the high chance is 8 minus 2 wngkha hingke bo chwng 6 wngna bwla. Hingke o logic bai naidi, second wala part o logic bai suitable dong. Gurgle, gurgle o koita alphabets tong? Ek, dui, tin, char, panch, choi, choita alphabets tongna bwla. Hingke 6 ni hingka oro tamni rijak, oro 4 hin rijak. Barobar? Hingka hingke 4 hin rijak, again o 4 bahai khe wngman, definitely it is 6 minus 2. Hingka hingke wngkha 4. Clear? Hingke naidi, o question bo exam o phaijak, mo CHSL tier 1 o phaijak, prelims o 2023 ni previous year questions twi haikha. Tebo phainai bwskango important, important previous year question. Tebo recent question twi hai nong bwskango. Bujikha? 2025, 2026 rokni ekdom trending, trending questions twi hai. Thik hai? So channel no subscribe khai tongdi, so that video rima loge loge no joton se swkang nuknani. Thik hai? Acha, chalo. Now, question oro tamni saka signature. Signature ni code tamo wngnai hin sao. So, puila count khaina lagina signature o koita alphabets tong? Ek, dui, tin, char, panch, choi, sat, at, noi. Noita tongo oro signature o. Hai de ba, signature o nine alphabets tongo. Hingka hingke logic ni hisabwi tamo 9 tongkha, hingka hingke minus 2 wngna nangnai bwla. Hingka hingke 7. Hingke 7 naidi option o to tong, kono option o? Option A is the correct answer. Barobar? Next. Hingka hingke next tamni saka, in a certain code, monarchy is written as NPOBSDIZ. So, ang actually coding decoding no khaikha hingke mo hai khe khaio naidi norok, buji. Mo hai khe khaikha hingke fault kom wngo. Bujikha? Mistake kom wngo. Hingka hingke jephuru phano coding decoding phaikha hingke je word rijak tongo. Bujikha? Tai je bini code rijak tongo, bono tola tola khe swina di. So that chwng phat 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 rutuk mano. Bui baksa tam khai, bono ek line o swinai tongo, omo hai khe. Yango equal to rwi swio. Bujikha? So atwi ta khaidi coding decoding o. Bujikha? Hingka hingke tola tola khe swidi. Tola tola khe swikha hingke 50% solve oro no wng thango. NPOBS, aboni pore hingke DIZ. Thik hai? Hingka hingke chwngno question o tam karini hinsa, standard ni karini hinsa. Standard. Jara mano definitely video no pause khainai, solve khainai shuru khaidi. Jara maya rok naidi twrwk twrwk. Thik hai? SSC GD rok to phainai bwskango exams rok tongo. CHSL, CGL rok bo jotono. Thik hai? Okay, chalo. Khe oro M ni pore no N wngkha na bwla. Oro plus 1 alphabet wngkha. M ni next alphabet no oro N. O ni pore bo hwnkhe bo tisa oro plus 1. O ni pore no P phaio. N ni pore hwnkha hwnkhe tisa O wngo. Plus 1. A ni pore B wngo. Plus 1. R, R ni pore S hwnkhe plus 1. C ni pore D. Plus 1. G, H, H ni pore no I phaio. Plus 1. Y, Z, Z ni pore plus 1. So this is the logic, this is the pattern. Hingka hingke oro similarly ang o question option riliya, norok no solve khaidi hinwi. Thik hai, mo tamo wngnai pattern bujikha hingke fine. S ni pore tamo alphabet phai, S ni pore T phaio, T ni pore U phaio, A ni pore hingka hingke B wngnai. Hai de ba, next, next alphabet. N ni pore hingka hingke O, D ni pore hingka hingke wngnai oro E, A ni pore phaionai oro B, R ni pore S, D ni pore hingka hingke E. Bujikha? So, mo hai questions to TPSC phaimang tongo. So, definitely you should learn and saimana nango jara ekdom fresh beginners rok, kaham khe bujidi. Ar jara mano to is fine. Nongni bagwi jara mannai rokni bagwi bo aste aste ang question standard high high khai thango nugano, bujikha? Chalo, next. Tisra wala sawal. Tamni saka oro archery. In a certain code, archery is written as tamo oro DSBGZSF. Tamni saka oboni code je question rijak tongmani bono tola tola khe swi nagradi. So that chwng at least question ni hint manwi thanani bahai khe wng man bini code. Thik hai? Tai ani background o kwbangma jodi no noise rok phai tongkha khe kisa amtwi rok no avoid khai di. Bujikha, khunju ta kai di. Class mein acche se focus khai di. Acha, oro tamo kha D S, omo wngkha B, obo wngkha G, omo wngkha Z, aur ye hai S, ya wngkha F. So let's find the logic puila. The logic oro tamo? Acha, question puila, question tamo kha ninsa termite na. Hwnkhe termite. Khata kolom tei achuk bai di. Video simi nai thangma bai bokhorogo torok glak. Hoito ba exam o nugui o teisa High Court exam o wngma hai. Je question khuluk naimale je question khai rimani video rogo, YouTube video rogo ba free mocks rogo a questions no phaijak. Thik hai? So mo hai ta. It's better khata kolom nai swrwng narwk di. Acha. Hwnkhe oro bahai wng tongkha nahagra di. Let's find the logic. Ha, nadi oro logic da romwi mankha oro. A ni pore tam phai, B phaina bla. Diagonally thangra kha. C ni pore tam phai, D phaio. Thik hai? R ni pore tam phai, S phaio. Logic da mankha naigra di. Thik hai? Uske baad E ni pore tam phai, ba H, H tongna bla. H ni pore G da phai na G ni pore H? G ni pore se H phaina bla. H ni pore G ya ble. Hwnkhe ang oro tam nukjakha, oro hwnkha hwnkhe minus 1. Bola tha aap logo ko ki question aste aste ang hard khai rinai. Thik hai, kaham khe buji khai di. E ni pore tam phai F, hwnkhe kuna kuni thangkha, Y ni pore tam phai Z, R ni pore hwnkha hwnkhe S. Clear? Hwnkhe tam chwng oro clue mankha je kwcharni oro puila alphabet count khai di, yang tinta, yang tinta soman soman wngjak. Kwcharni omo wngkha tamo? Bini bwskangni alphabet, jese ki chini oro thasingo H tongmani, H ni bwskango G. Hai diba? Similarly M, M ni bwskango twma alphabets phai? J, sorry, K, K da L, L. Puila hwnkha oro wngsinai L, I J K L, aboni pore M. Wngkha? Kwcharni wng thangra kha solve. Ab kya hai? Omono cross khai di, omono cross khai di. Cross khaibai peching oro tam pattern tongmani. Bwskangni o clue o A ni hwnkha khe A ni kuna kuni je next tamo B. T ni pore ni tamo? T ni pore U wngnai o jaga, hai da? U. R ni pore next, hwnkhe sabo oro wngnai S. Hai da? Aboni pore E ni pore hwnkha hwnkhe F. Logic de bujikha naidi, it's a kaham question. Phaikha mo hoito kwbangma. So, saimana nango ba. Acha, I, I ni pore tangnai, oro J. E ni pore hwnkha hwnkhe oro F. T ni pore hwnkha hwnkhe U. So, omo J se do, hwnkha hwnkhe chini answer tam phaikha, termite ni answer. So, termite ni answer wngma kwlaikha S F U L F U J. Thik hai, o question ang isa kheno options riliya, jate norok swrwnggra di hinwi. In future o ba koyekta ongko paikha hwnkhe ba koyekta reasoning paikha hwnkhe ang nokno option bai eliminate khaijaknai bo phunuk rwmano. Thik hai, so kaham khe naidi. Thik hai, chalo next. Next question tamo saka. C, in a certain code, CAM PHOR. Bini code rijak tamo 6 dollar 3 hashtag hash 152 hin rijak. Hwnkhe shake ni hwnkha hwnkhe tamo hin rijak, at the rate dollar 98 hin rijak. Oro duita duita clue rijak tong. Ya, mo hai questions to bahai khe khainani, bujidi. Duita duita clue rijak tongo, chwngno tam karni sa Morse. Morse karni ni sao. Hwnkha hwnkhe bahai khe khainai, ba bujidi bahai khe. Jephru phano duita duita clue rijak tongo, he? Duita duita alphabet ni clue rijak tongo. Sob somoi first target naidi kunu alphabet question no. Question no kunu alphabet repeat da wngjak tong naidi. Emon ekta particular alphabet repeat da wngjak tong. Jodi no repeat wngjak tongkha hwnkhe a particular alphabet ni code duita jaga no same da rijak tong, obono naidi. Thik hai, tamni saka ang duita jaga, jese ki oro tam tong CAMPHOR. Hai da, tei kisa tam tong shake ba sek, whatever jo bole. Wngkha, duita word o tamo common tong ba, A common tongo. Oro bo A tongo, oro bo A tongo. Tai kono common da tong? Kwrwi. So choro. A ni bagwi je code rijak, omo duita jaga no similar da naidi. Hingke jese ki oro camphor ni oro tam rijak, oro dollar rijak. Hingke C ni bagwi oro dollar rijak. Hingke oro teisa A ni bagwi o je shake ni word oro dollar da rijak naidi. Hingke S S dollar. Ha, eko naidi. A second alphabet ya diba? Oro nahadi second alphabet tamo dollar wngna bla. Kok de bujikha? So oro no chwng clue manwi paikha. Clue tam mankha hingka hingke ba je alphabet ni, a alphabet ni no character oro rijak code o. Kok de bujikha? Hingka hingke chwngno Morse karing de hinsao. Tamhin saka je alphabet, a alphabet ni bagwi oro different different oro characters rijak chwngno question o. Bujikha? Each alphabet ni bagwi each each character ba number. So Morse, Morse kuno jaga to tong naidi duita word o, o jaga bo M tong na bla. Hingke M third alphabet, third alphabet o tam tong oro 3. So it will be 3. Thik hai, option rikha hingke belai easy wng thango. But thik hai, confuse khaina muchungya swrwngra di, options kwrwi khe swrwng di. Kyunki mains exam rogo hingke to option riya ba. Thik hai, acha. Uske baad to High Court o, jaise ki phira High Court o option kwrwi khe phaikha. Omo hai khe phaio ka hingke le phainai future ni exams rok. Thik hai, so stay prepared. Acha, chalo, O. O bo word o tong. O sakani ek number word o tong, that is O iko. Hingka hingke oro O tongo. O ni bagwi oro tamo wngjak naidi, 5. Hingke oro wng sinai mo 5. R, R bo word o tong. R, R, R oro tong. Iko last alphabet wngkha R. The last alphabet. Hingke last alphabet ni number tamo 2. So it will be 2. S. S bo jaga tong, oro S tongo. Hingke S ni bagwi tamo? At the rate. Clear? E hingka hingke E ni bagwi tamo? Last o tongo, oro E, E hingka hingke E ni bagwi oro wng sinai 8. Clear da wngkha? So this is the Morse ni ba Morse, whatever, je phano pronunciation. So bo wngkha bini correct answer. 352 at the rate 8. Barabar? Thik hai? Swi khaidi, so that pogya wngnani. Omo hai ekbar nai paikha hingke tai pogya. Mokol bai naikha hingke hoito ba bokhorok torok glak. So it's better ang to swinai bokhorogo tondi hinwi prefer khaio. Chalo next, tabuk ang oro options ri rikha. Jaise ki tamo hinjak, if caring is coded is MP, caring ni rijak tong, hingke caring bai keri, caring ni puila haidi, swi swi khailaiya hin sajak no. Jephuru phano coding decoding khaikha hingke swi swi khaikha hingke teisa easy wngo nuknani. M P D, uske baad R G F. Hai da? Shares ni bo rijak tong, hai da? Shares, to shares oro rijak tong, shares. Jehetu oro duita alphabet, sorry, duita word rijak tong, hingke duita word ni bisingo kuno alphabet da tong, puila naina ugra di. Acha, puila code swi pai shares ni hingka hingke oro wngkha X L P D U X. Thik hai. Hingka hingke naidi, kuno alphabet common da tong. Chwngno current ni sao cascade. Cascade ni current ni sao. Je ulo solve khailaiya. Acha, chalo. Hingke oro common alphabet tam tong shape. Shape, sorry, shares. Shares o A tongo alphabet ko. A common tongo, oro A common tongo. Duita ni case o P bai P dangjak. P manukha. Tebo clarify wngna bagwi tai kuno alphabet repeat da tong naidi, phatsa. Repeat, repeat, repeat kwrwi na? Okay, chalo kwrwi. Hingka hingke apatoto mo chwng hint manwi paikha je A ni alphabet hingka hingke code P no wngjak. So similarly oro A ni jaga ang oro A ni borabor ang oro P hin swikha. Bujikha? Hingka hingke option bai tok khaklai sinai. Acha, C ni according to C hingka hingke tangjak, C ni code oro M wngjak wngkha. Hingke oro C ni code hisabai oro tangnai M. Hingka hingke tabuk puila ni duita alphabet chwng kogwi paikha M bai P. Hingka hingke M bai P jodi no mankha hingka hingke chwng oro no option eliminate already khai mai manwi paikha. M P oro bwskang duita kwrwi, oro bo bwskang duita kwrwi. Hai diba? Iska matlab the answer is definitely in between A bai C ni bisingo no. Hai da? Hingka hingke tabuk tei details o hablaiya no. Cascade, cascade o tam tong C tong na bla? Ki C tongkha khe C bo, sorry, S tongo, sorry, S tongo. Hingka khe S ni, S gwnang jat bo word tongmani bwskangni sakani shares bai oro iko. Chwng thachingo khel khaijak le S, duita jaga S tongo, S ni duita jaga no oro X bai X wngjak. Clear da wngkha? Hingke oro definitely X wng sinai. Hingka hingke M P X gwnang jat bo option tong. A option o tongo M P X. So A wng sinai correct answer. Bujikha? Tei miliri naidi bad baki joto mo mili bai khe khapi bai. Bujikha? Oro option o none of this kwrwi ba. Jodi no option o none of this tongkha hwnkhe le chwng pura alphabet check khai naibai khamu. Jehetu omo option o none of this kwrwi, so chwng option manma bai no chwng clear wng thangkha, A no wngnani chances kwbang. Thik hai? So mo hai khe chwng solve khaio. Thik hai? So mo bo again exam o phaijak no. Google rok khaikha hwnkhe nukgano. Acha chalo, tamni saka next direction, 6 ni simi 10 jora question no puila porinai, porinai solve khaidi. Iko tak riphaikha Chinese code. So khata kolom tei achuk khe chawano joton bagwi. Nadi tamni saka, study the data given below and answer the following questions hinso. Hwnkhe tamo? Royal Monarch Regal. Royal Monarch Regal hin rijak. Hwnkhe tam rijak Royal word ni hwnkha oro at the rate hash tai kaisa khe oro star. Fine. Regal Legacy Gold. Again star, percentage, question mark, hope, gold life. Chinese code hai rijak. Hwnkhe mono bahai khe khai, ang bahai khe khai, hwnkhe ang first of all naio. Puila mane sentence to sentence ang compare khaio. Jese ki oro koita sentence tong, charta sentence tong na bla. Charta sentence ang bwskangni duita o compare khaio. Acha, chono question tam karni hinsa, what is the code for regal? Regal ni karni hinsa. Hwnkhe first regal bo line o tong naidi. Ek number line o regal to tong, o line o regal hin tongo, o line o regal hin tong, nono khanai di, oro kaisa regal hin tongo, oro kaisa regal hin tong, he da? Regal jodi no tongkha hwnkha hwnkhe duita sentence o jehetu regal tongo, hwnkhe bongni duita code o bo, duita code rijak de ba oro, bongni code o bo oro same same symbol da tong naidi, je sudo duita jaga simi no. Tam tong na hala, oro hash tongo, iko oro hash tongo. Oro star tongo. O option o bo hash tongo. Star tong na bla. Confuse dang kha tabuk. Bo bong nai ba. Hwnkhe tabuk oro confusion no solve khaina hwnkha hwnkhe chwng sakani simi compare khai ma phaisinai. First by second sentence no compare khai di, second by third no compare khai di, third by fourth no compare khai di. Mo hai khe se kokna nangnai. Jese ki oro royal tongo. Tai royal bo jaga tong. Royal, royal, royal. Royal to tong tai royal kwrwi. Okay, fine. Tai oro common words to tong, common word monarch hin tong. Hwnkhe monarch tong. Monarch khaikha hwnkhe monarch ni bagwi kuno, this is the monarch. Monarch tai bo line o tong, fourth line o tongo monarch. He da? Hwnkhe monarch jodi no tongkha hwnkha hwnkhe naigrana tabuk first by second line o regal, regal hin tong. Oro kaisa regal manjak, oro kaisa regal. O chwng hwnkha hwnkhe thaching wngkha bwla. Tinta jaga regal tong. Khel khaijak liya. Tinta jaga regal tongo. Hwnkha hwnkhe tinta jaga no, o tinta line o no same, same symbol bo tong naila. Oro hash tongo, oro star tongo. O line o hash to tong, kwrwi. He da, hwnkha hwnkhe, kwrwi hwnkha hwnkhe regal ni code star, ai sorry, tamni sanai hash wng manliya. Regal ni code tai uko bo swng manliya, hash wng se manliya. Karon oro regal tongna bwla dui number sentence o, kintu oro hash tongmani ek number o, char number o bo hash tongmani, kintu jehetu oro dui number sentence o regal tongmani, dui number ni code o bo to oro hash tongna nangmani. Kok de bujikha, er mane regal ni code hash liya. Hwnkhe hash liya hwnkha hwnkhe tabuk ek, dui, tin, tinta jaga o no twma number ba twma symbol common tong, that is star only. Ekmatro star no tongo je tinta line o no common, oro kaisa star tongo, oro kaisa star and char number oro kaisa star. Nukha? So accordingly chwng oro regal ni answer manwi paikha. Regal ni code wng thangkha star. Tak star option o to tong naidi. There is a 2, 2 number nadi option o tongo. Thik hai? Chalo next. Bujikha? Next question. Hwnkhe next question tak tam sanoka. Chwngno gold legacy ni karini hinsao. Hwnkhe gold legacy karini hinsao na, hwnkhe oro no swi laya na. Thik hai? Teisa video no bwskang simi soton sotonwi naidi so that you understand it well. Thik hai? Chwngno karini hinsaka gold legacy. Thik hai, hwnkha hwnkhe gold legacy ni bagwi tamo wngman? Chwng to thachingo already regal ni bagwi star wngwi thangkha, reserve wng thangkha. Regal ni bagwi already star reserve wng thangkha. Hwnkhe gold legacy bo jaga tong? O jaga tong na bwla? Second sentence o gold tongo. Third sentence o bano oro gold tongo. Hwnkha hwnkhe second sentence o star no bad rikhe tam tam torok siba. Oro chini oro percentage bai question mark simi tong sina bwla. He da, percentage bai question mark simi tong sio. Aboni pore to asara to kun jaga legacy word bo kwrwi. Legacy no chwng compare khaina nangliya. Hwnkhe chini thaching question o bo jaga percentage bai question mark tong naidi. Percentage and question mark bo jaga tong. Percentage and question mark, percent iko. Tin number o percentage bai question mark tongo. So definitely Je gold legacy ni je answer wngsinai, bo abono ma wngsinai. Clear? Thik hai? This is the Chinese code. Next. Hwnkha khe hash ni tamo wng man? Which word is coded as hash? Bo word ni hwnkha khe chwng oro hash mankha. Hwnkhe chwng thasingo compare khai nailai phuru teisa ek number o phai di. Chwng oro compare khai phuru naidi tam tam tongmani, tam question se karini hin saka muchung oro hash. Hash ni karini hin sao. Hwnkhe hash chwng aphuru tam tam manmani. Royal oro tongo, royal tei bo jaga tong, royal, royal, royal. Royal tei oro kun jaga kwrwi. He da? Hwnkha hwnkhe royal o jaga kun phano kwrwi hwnkha hwnkhe oro bobo wng mansi. First sentence o simi se royal tongna bwle ani oro. He da? Hwnkhe first sentence o tini tam tam reserve wng thangkha naidi. Thik hai? O jaga royal tongo, royal ni bagwi chwng already oro star no chwng book khai paijak. He da? Uske baad hash no chwng kun jaga book da khaikha thasingo. Acha, cholo, teha naiano solve khai. Hwnkha hwnkhe oro chwng sanjaka royal, he da? Okay, so royal ni bagwi oro tai kuno oro common to kwrwi kha. Hwnkha hwnkhe alka alphabets no karing paibai grana. Hwnkhe alka alphabets karing kha hwnkhe no srai srai khe kogwi hayano. Otherwise option bai phano chwng solve khayano. Royal o tam tam tong, at the rate tai hash. At the rate kaisa, tei kaisa hwnkha hwnkhe at the rate, tei kaisa hwnkhe hash. Hwnkhe hash ni chwngno tamo wngnai hin swngo. Monarchs ni chwng kunu karing da mankha? Monarchs ni jodi no chwng kunu mote karing paikha hwnkha hwnkhe no royal bad baki toro kha ble. He da? Hwnkha hwnkhe monarchs ni tamo wng man naila. Ek number word o chini oro monarchs tongo. Char number, sorry, ek number sentence o bo monarchs. Char number sentence o bo chini oro monarchs tongna bla. Monarchs ni oro code tamo wng tong mankha? Abo karing paikha hwnkhe no chini ses easy wng thangkha. Hwnkha hwnkhe monarchs, monarchs ni bagwi chwng already bo hash, sorry, star already book khai paijak. Oro bo star wngjak tongmani. He da? Regal ni hinwi nai. To paikha hwnkha hwnkhe oro common tam tongsi. Monarchs oro bo tongo, oro bo tongo. Hwnkha hwnkhe star bad baki oro tam tong? Hash common tongna bla. Er mane definitely monarchs ni code wngwi kha oro hash. Hwnkha hwnkhe oro chini oro monarchs pai thangkha, regal pai thangkha. Bad baki sab toro kha royal. Hwnkha hwnkhe royal ni tamo wng manna chance tong siba? Royal ni hwnkha hwnkhe at the rate wng sinai. Ta question solve khlai kha hwnkha hwnkhe royal ni bobo. Hwnkhe hash ni karini sauna. Hwnkhe hash ni hwnkha hwnkhe chwng monarchs. Thik hai? Hash ni hwnkha hwnkhe monarchs. Clear da wng naidi. Ang jeswk easy khe mano sai tongo. So hash ni code wng phaikha chini oro monarchs. Barabar? Chalo, tabuk jora tei jotono video chajak kha hwnkhe definitely share, subscribe and like khai rwdi. Thik hai? Chalo, Chinese code khai tongo chwng tini. Next, coding, decoding, Chinese code. Next time in saka, in the given code language, which of the following word has been coded as and? And hwnkha hwnkhe tamo code wng man hinso. Hwnkha hwnkhe and again boro tongmani tei nailaiano, chwngno question o tamo karini saka and. Hwnkhe oro and tongmani. Hwnkhe and bo bo wng man tei nailaiano, chwng tabuk jora tei tam tam manjak. And gwnang jat bo jaga tong, ekmatro oro simi se and tongo na. Third sentence o simi and tongo, tai to kun jaga and kwrwi. Hwnkhe bad baki alphabets no karing paikha hwnkhe no chwng mokogwi hai one. Thik hai? Hwnkha hwnkhe nahadi, chwng tabuk jora tei tam mankha regal. Regal ni tam manjak chwng star. Uske baad chwng tabuk no monarchs hin swi pai drop. Monarchs ni hwnkha chwng tabuk tam mankha at the rate. Ang oro siliya do, monarchs ni hwnkha at the rate manjak. He da, uske baad royal ni hwnkha hwnkhe royal. Royal ni chwng tam manmani at the rate. He da, hwnkha hwnkhe uske baad gold, gold ni mana mankha mo chwng gold ni. Gold legacy ni chajingo kaisa karingkha. Gold legacy ni bagwi chwng question mark bai percentage already karing paikha. He da? Karing paikha hwnkhe oro gold oro kogwi thangkha. He da? Hwnkhe o hisabwi gold ni tamo wng thangkha? O hisabwi gold ni wng thangkha oro percentage. Karon o second line bai third line o simino gold bai gold tongna bla. Hwnkhe second bai third o tamo tamo common sign tong ba? Percentage bai percentage. Hwnkhe accordingly gold ni wng thangkha oro tamo percentage. Hwnkhe gold no bad ri paikha, hwnkha hwnkhe tamo tong si oro? Tabuk life tei kaisa hwnkhe hope. Life bai hope ni bisingo tabuk confusions. He da? Life bai hope tai kono jaga to tong, life and hope, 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 hope kwrwi. He da? Okay, fine. Hwnkhe o duita ni bagwi chwng bono option bai solve khailai sinai. Hope tei kaisa hwnkhe life, hwnkhe tam tam oro extra sign tong. Kaisa hwnkha hwnkhe and, kaisa hwnkha hwnkhe tamo saka ang oro swi sino hope by life. Tam tam alphabets ba toroka, kaisa wngkha hwnkhe ani oro and, and oro wngkha hwnkhe tei kaisa wngkha dollar. Thik hai, o duita sign bo jaga tong option bai tale eliminate ma khailai sinai. Chwngno question o tam sanmani, chwngno question o sanmani and ni. Hwnkhe and ni bagwi tamo hin saka life by hope hin sa oro question o. A number tong manglak, karon chwng already gold ni bagwi identify khai paijak kaisa. Gold ni tam tongmani percentage. Hwnkhe gold ni to oro percentage swngnai. Hai da ba? Hwnkha hwnkhe life ni bo chwng saimaya, hope ni bo chwng saimaya. Hai da? Jesphano wngmano o jaga kaisa wngkha hwnkhe and tei kaisa wngkha hwnkhe dollar hin samani. Hwnkha hwnkhe oro tamo hin saka, 4 number option khe either two or three, none of this, none of the above tong glak. Karon jehetu o duita ni bisingo no option ba. Hwnkha hwnkhe the correct answer wng sinai either two or three. This is the correct answer. Karon life hinwi nwng tick khai kabo khe bo bui sawan hai. Life ni hwnkha hwnkhe tangwi ukubo wng maya ba. Life ni khe tangwi and wng maya. Hwnkhe nwng jodi no hope ni bagwi hwnkha hwnkhe tangwi and wng maya hinbo bui baksa questions khayano challenge khai rwano bujikha. A bagwi oro either wngnai bini answer. Mo phano wng mano, mo phano wng mano. Bini bagwi mo phano wng mano, mo phano wng mano. Kok da bujikha? So a bagwi the answer will be either two or three. Clear? I hope clear wngkha na. Next question. What is the code for the royal? Hwnkhe chwng already royal ni karingjak ya da. Naila chwng se swikha royal. Dekho royal bo word o tongmani, bo sentence o tongmani royal, first sentence o tongmani. Chwng royal ni already at the rate hin karing paijak. Atwi da na, royal ni oro at the rate da, monarchs ni se at the rate wngjak. Hwnkha hwnkhe royal ni tam tongmani chini aphuru. Monarchs ni hwnkha hwnkhe hash. Hai da, royal ni, royal to oro simi tong bwla na. Hwnkha hwnkhe chwng oro hash paijak, hash paijak ya da, oh, and paijak se, hash. Hwnkhe hash wngnani baki tong sio. Hwnkhe royal ni hwnkha hwnkhe oro hash wngnani chance kwbang. Naidi option o hash to tong. Royal ni, royal ni, royal ni. And at the rate, oro chwng kuno jaga mistake da khaijak kha. Chwng monarchs ni hoito ba hash tongmani wngna. Thik hai. Cholo naiphidi to bobo. Monarchs ni chwng oro kaisa monarchs mankha, uske baad monarchs chwng oro manmani. Hinkhe duita o tam tamo common tongmani. At the rate, at the rate, ha, monarchs ni se oro at the rate tongmani. Oro ang mistake swijak kha, swina thang phuru. Thik hai. Monarchs ni se hash tongmani, hwnkha hwnkhe royal ni sinai oro at the rate. Thik hai, hwnkha hwnkhe at the rate to tong chini option o. At the rate, ha, tongo eko. 2 number o at the rate tong. Thik hai. Kaisa page o khaya ba, mokolo tongwi bo nukya wng thango. Thik hai. Cholo, twrwk twrwk khai di. Thik hai, je buji da tong nai di. Better abo bagwi no swi khai di hin sao. Thik hai, cholo, next. Tamni saka, in a certain coded language, solutions and the new types, solutions and new types written as KMTSGSST, Chinese code. Bujikha, oboni kunu kobo kwrwi. Meaning kwrwi amtwi rokni. Acha. Chwngno tam karwi sa, bujikha na bla? Tak tamni saka, what is the code for the questions? Question ni tamo wngnai hin swngo. Bujikha? So, I hope this is the last question, ha, last question. So, last question ang hoito ba nokno kisa hint ri rwano. Thik hai? Actually, norok nono homework hin rina tongmani. Hingkha hingkhe homework khai kha hingkhe tei chawano. But thik hai, ang post o je post riya da ba YouTube o. Bujikha, aro hoito ba ang teibo challenging questions ri rwano. Acha, chalo, let's solve. Questions ni karing di hin sao. Bo sentence o questions tong nai di. Bo sentence o questions word tong. Oro 4 number sentence o question hin tongo. Or, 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 or. 4 number sentence bade is there any questions kwrwi? He da? To choro. Ke bad baki options no se eliminate ma khai bai granai. Otherwise kok glak. Ang bahai khe khai hingkha hingkai ang actually different different sign bai bono draw khainao. Ba different different structure bai draw khainao. Jese ki ano o jaga solutions hin tongo. Hingkha ang solutions no kiting rina kha. Ke solutions ni code no bo ang oro rina kha. 1 bai 3 number o tam tam common tong. ST, ST common tong ko. ST, oro bo ST common tong. Echara tei 1 bai 3 number o kuno same word repeat wngjak da tong? Kwrwi na bla? O and hin tongo. Hingke and phano wng mano do. Acha. Hingke and tabuk nahar nai di do. Majority kaisa jaga and mamang wngjak. And oro kaisa and wngjak, second sentence o bo and phaijak, third sentence o bo and phaijak na bla. Hingkha hingke tinta sentence o jehetu and tongo, hingke tinta code o nai di same, same, same alphabets tam tong, ba same, same code tam tong. Thik hai, is there anything, is there anything? ST oro tongo, ST oro tongo, KM oro tongo, KM tongo, oro tangwi mo MK wngwi kha, KM GH, GH wng mano. Thik iko. Oro GH tongo, hwnkha hwnkhe ang oro green bai denote khai risino. Hwnkhe and ni definitely oro GH wngnani chance tongo, karon oro bo GH tongo, oro bo ani GH tongo, uske baad oro bo chini GH. Clear? Hwnkha hwnkhe chwng oro manwi paikha and ni code wng thangkha oro GH. And ni jodi no GH wng thangkha hwnkhe solutions ni wng thangkha tamo? Solutions to sudu first bai fourth sentence o simi se tongo. Sorry, first bai third sentence o hwnkha hwnkhe solutions ni wng thang sinai ST. Clear? Hwnkha hwnkhe chini oro kok heavy kha. Hwnkha hwnkhe tai kono repeat to kwrwi kha, aswk jora twi kok gra kha. Hwnkhe new, tabuk new no bifurcate khailai o gra no. Hwnkhe new hwnkha hwnkhe bo jaga tong. New, ang oro highlight khai sino. New o jaga tongo. New tai bo jaga tong. Oro bo tongo new. Tai first, second and fourth sentence o hwnkhe new tong. Hwnkha hwnkhe first, second tai fourth sentence o tam tam common alphabets tong nai di. Iko, kok hai khe KM oro bo tongo, KM oro bo tongo, fourth sentence o bo KM tongo. Iska matlab new ni wng thangkha chini KM. New ni wng thangkha KM. Moja da nang tong nai di. Ha, hini no channel no kisa subscribe khai rwdi. Thik hai, maja aayega. Chalo, new kok hai kha types. Tabuk oro types tong kho. Types kok hai kha hwnkhe automatic questions kok hai sinai. Karon chini question no to questions ni se karing ni hin sao ba. Hai da ba, hwnkhe chwng oro types ni karing pai grana. Types ni bai khe kok nai lai grana. Types, types, types. Hwnkhe first sentence o types tongo iko, nunuk nai di. First sentence o types tongo. Uske baad bo jaga types tong. Fourth sentence o no types tong. Hwnkhe new to already chwng karingwi no paikha. Hwnkhe first bai fourth sentence o common tam tong nai sidi. First bai fourth, first o tam tong oro. TS tong oro kaisa, TS tong oro kaisa. Ha, to times ni wng thangkha, sorry, types ni wng thangkha TS. Clear? TS ni kok hai kha. Hai da? Ni automatic no question ni kok hai kha tabuk to. Easy wng thangkha tabuk. Automatic no question ni code word tam wngnai kok hai kha. This is the question. Hwnkhe oro tam tam word tong siba. KS already laijak. KS chwng already pai thangkha, TS bo pai, KM pai thangkha, TS bo pai thangkha, hwnkhe OM simi se tong sina bla. Hwnkhe question ni code definitely OM nong sinai. Thik hai? Naidi bo bujikha? Thik hai? So the option number B is the correct answer. Thik hai? So naidi video cho chajak kha. Tebo mo hai kuthuk kuthuk questions twi hai ano. Easy bo tubunai, kuthuk bo question tubunai. Thik hai, but this is the standard, tabuk din ke din question standard high wngrwk, wngrwk, wngrwk. Jara recent times o exam rok achuknai, it may be any exam, borok buji paikhana je question standard onek high wng thangkha, not like before 2-3 years swkangni high wngliya. Bujikha? So naidi, definitely chwng joto level ni no questions khailai ano. Bujikha? For the beginners as well as advanced jotoni bagwi no class tubui hai ano. So motamuti chwng oro coding decoding ni idea wngkha na. Thik hai? Omo hai tebo phainai class rogo previous year questions rok nong bagwi twi hai ano. Thik hai? So aswk kok channel no subscribe khai rwdi so that ang live class twi hai manani. Hai nini nongno jotono no bar bar sajak twi wng thango. Thik hai? Thank you.